Walaupun sumbangan dana yang terkumpul dari sejumlah perusahaan swasta belum memenuhi target yang diharapkan, pemerintah Kota Waringin Timur akan memulai pekerjaan perbaikan jalan di jalur lingkar selatan Kota Sampit. Untuk memperbaiki Jalan Muhammad Hatta atau jalur lingkar selatan Kota Sampit yang kondisinya rusak parah, dibutuhkan sekitar 6.000 meter kubik agregat kelas B atau campuran tanah dan batu dengan nilai 3,5 miliar rupiah. Senin 5 Maret digelar rapat bersama perusahaan perkebunan kelapa sawit Pelindo 3, Organda, dan perusahaan tambang serta kehutanan untuk menentukan besaran sumbangan yang dikumpulkan. Perusahaan perkebunan kelapa sawit menyatakan hanya mampu menyumbang 1 miliar rupiah, ditambah dari perusahaan lain di bidang tambang, kehutanan, dan organda serta Pelindo 3. Total sumbangan yang terkumpul sekitar 1,5 miliar rupiah. Pelaksana tugas Asisten 2 Setda Kota Waringin Timur, Alang Arianto mengatakan, karena dilakukan secara gotong royong, maka pihaknya tidak bisa memaksa. Dan sumbangan dilakukan dalam bentuk material dan akan dikerjakan oleh Dinas Pekerjaan Umum setempat. Nah ini kita gotong royong, jadi kita minta dari pihak PBS, perusahaan besar kelapa sawit, organda, dan pemerintah daerah menyediakan alat beratnya, supaya tidak lagi jalan angkutan CPO yang lebih kapasitas 8 ton itu masuk dalam kota. Dan kami menginginkan pihak PBS yang banyak melintasi sana, yang areal bulkingnya itu di Begendang, dapat berkontribusi sama-sama. Dari 3,5 miliar tadi, dari PBS-nya 1M, terus dari Alpi itu kurang lebih 200 lebih kan, tambah tadi Pelindo kalau 5% ya kurang lebih 1,5 saja ya, artinya separuh saja. Nah kalau separuh tidak maksimal. Perbaikan sementara jalur lingkar selatan ditargetkan selesai dalam waktu 10 hari ke depan. Jika nantinya perbaikan jalan yang menjadi kewenangan pemerintah Kalimantan Tengah itu selesai dilakukan, maka tidak ada lagi kendaraan bertona sebesar di atas 8 ton yang boleh melintas di jalan dalam Kota Sampit. Mas Hud Badarudin dan Ririn Binti melaporkan dari Kota Waringin Timur.